Lupo awak manyongkok gulai kambiang ko di kancah. Rumah-rumah lamo, lotengnyo kini disabuik urang platform. Itu dari tadi. Ah, kuciang tacirik di ateh. Jatuah ka dalam kancah gulai kambiang tadi cirik kuciang tu. Iya kan? Sagadang tinju ka. Itu tangguang-tangguang antaro kareh jo lunak cirik kuciang. Lai amuah juo makan gulai kambiang tu lai? Karano nan buruak jatuah ka nan baiak. Rusak nan baiak tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Segala puji kepada Allah yang telah menghidupkan kita kembali setelah dimatikannya. Dalam saat-saat tertentu nanti, kita yang dihidupkannya kembali ini juga akan kembali berkumpul kepadanya. Kenapa Allah menyamakan orang tidur dengan orang mati? Karena orang tidur itu tidak menyadari apa yang terjadi ketika dia enak tidur itu. Saya tadi, Pak, ndak ada salat tahajud. Karena enaknya tidur di hotel Pak Haji ini. Digedor pintu, baru saya tahu, ternyata hari sudah jam 4.30. Ah, mandi ciek. Kaum muslimin yang terhormat, yang saya muliakan, maka orang tertidur ada yang kemalingan. Para jemaah, orang tidur dan orang mati, rohnya sama dipegang oleh Allah. Yang belum sampai ajal dikembalikan, yang telah sampai ajal, lantas dia meninggal. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Itulah urang mati. Ternyata jamaah Masjid Raya yang datang pagi ini dihidupkan kembali oleh Allah setelah mati malamnya. Itulah Allah kita puji bersama-sama. Karena kita sudah hidup kembali dan kita tahu bahwa hidup kita ini untuk mengabdi kepada Allah, kita mulai mengabdi itu dengan bermacam-macam amalan sebelum kita berjamaah subuh sebentar ini. Semoga segala aktivitas, kegiatan yang kita lakukan karena Allah menjadi amal saleh bagi kita semua. Amin ya rabbal. Lai sehat sia, apak-apak, ibu-ibu? Lai. Tapi nanti mati jo. Walaupun sehat, nanti meningga jo. Itulah kita manusia ini. Maka mintalah kepada Allah, jadikanlah dunia ini terpegang di tangan saya, ya Allah. Jangan terpegang di hati saya. Kalau dunia ini kita pegang dengan hati, kekayaan kita pegang dengan hati, pangkat dan kedudukan kita pegang dengan hati, maka kita stres kalau semuanya itu terlepas. Tapi kalau terletak di tangan, ndak apa-apa. Karena dunia adalah permainan, senda gurau, perlombaan, dan sifatnya sementara. Kita akan kembali kepada Allah yang menciptakan kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bersalawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walillahi 'alan nasi hijjul bait manistata'a ilaihi sabila, wa man kafara fa innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah." Kewajiban bagi manusia merupakan hak bagi Allah untuk melaksanakan ibadah haji bagi orang-orang yang berkemampuan untuk itu. Dan siapa yang engkar, maka Allah Maha Kaya dan Maha Mempunyai segalanya. Beliau adalah Tuhan semesta alam, lebih kaya dari alam semesta ini. Bapak Ibu yang terhormat, kajian kita 30 menit ke depan, karano kito banyak nan pegawai, Pak, sabalun pensiun. Untuak jadi pegawai, jan pernah talek. Urang manggaleh capek bukak kadai pagi. Urang ka sawah agiah makan jawi, sudah tu sandang pangkua jo bajak. Karena sesudah kita beribadah, disuruh bertebaran ke muka bumi. Saya juga pegawai dulu, Pak. Karena tidak pernah terlat, tidak pernah bermacam-macam, maka saya, Subhanahu wa Ta'ala, Allah mentakdirkan, Allah yang Maha Suci itu, selamat saya dari pekerja sampai pensiun. Alhamdulillah, semua hasil yang saya dapatkan, saya rasakan sampai sekarang membawa berkah untuk keluarga saya. Amin. Manfaat dari ibadah haji. Kalau kita lihat manfaat yang pertama, bapak-bapak dan ibu-ibu, dari ibadah haji itu, kita bisa menyaksikan tempat-tempat yang selama ini kita lihat hanya di dalam foto, tapi setelah kita tiba di sana, jadi kenyataan. Ketika itu, kalau saya melihat pertama Ka'bah itu, Pak, hati saya ini bergemuruh. Kenapa? Ketika di kampuang di Baso, itu sebagai anak urang tani, Pak, iduik samo jo bulu kaki. Panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Kalau lalok malam, samo jo basalimuik kain saruang. Dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak. Untuak manambah biaya iduik, bapak-bapak, biaso awak untuak sekolah manarimo upah manyabik padi, manarimo upah mairiak padi. Kemudian kaum muslimin, dengan takdir Allah, ambo pai ka Padang, dapek karajo di PT Semen Padang. Kaum muslimin yang terhormat, akhirnya saya bisa melaksanakan ibadah haji. Ketika melihat Ka'bah itu, ya Allah, tidak terbayang bagi saya akan sampai ke sini dengan Engkau takdirkan saya adalah anak petani. Yang jangankan ke Mekah ini, Pak, dari Baso sajo ke Bukittinggi itu duo kali setahun. Pertamo hari rayo, nan kaduo pacu kudo. Bajalan lo pai tu. Dari Baso taruih ka Salo, dari Salo taruih ka Kamang, dari Kamang taruih ka Tilatang, tibo di Gaduik, tibo di Bukik Macang. Duo kali tu ka Bukittinggi tu nyo satahun. Bajalan kaki, bakabekan nasi babungkuih jo talua di pinggang. Tibo sinan ko dibali niro gak sagaleh, tu bajalan kaki lo pulang. Jadi ketika saya melihat Ka'bah, Allahumma zid hadzal bait ta'ziman wa takriman wa mahabbah. Saya baca doa seperti itu yang ditunjukkan dalam ilmu manasik. Bergemuruh hati ini, keluar air mata. Para jemaah yang terhormat, ya Allah, masukkanlah saya ke dalam rahmat Engkau beserta orang-orang yang tawaf ini, yang dimulai semenjak Nabi Adam, terus kepada Nabi Muhammad, dan terus kepada nabi-nabi yang lain sebelumnya. Sampai sekarang, tidak sunyi-sunyinya tempat itu dikunjungi. Satu lagi manfaat yang kita lihat di sana, Bapak-bapak. Banyak orang mengatakan, binatang-binatang yang ada di sana itu, biar onta, biar sapi, biar kambing, itu mendatangkan penyakit virus. Itu kata Yahudi. Ternyata setelah kita lihat Al-Quranul Karim, bapak-bapak, itu semuanya bohong. Salah satu kita lihat binatang di sana, onta. Onta itu, bapak-bapak yang terhormat, kalau onta betina, biar dia beranak atau tidak beranak, unto mandua, tu susunyo baraia taruih. Jadi Nabi kama pai tingga parah sajo. Nan kaduo, padang rumpuik ndak ado kito liek sinan, pi unto tu gapuak-gapuak. Ternyata mulut onta itu, air ludahnya bisa menghancurkan benda-benda keras. Basi, paku, koral, batu, kareke, nyo makan se dek unto tu, Pak. Ah, tibo di muncuangnyo, ancua dek air ludahnyo. Itu keistimewaan. Jadi, dia tidak menebar virus. Yang ketiga, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, kalau awak ka naiak ka pungguangnyo, dek nyo tinggi, nyo lipek kakinyo nan di muko. Kemudian, kalau dia minum itu berjam-jam, tapi bisa batahan untuk 4 bulan perjalanan. Awak minum kini sabanta lah minum baliak, unto ndak. Sakali minum 4 bulan bisa bertahan. Karena apa? Dibikin oleh Allah seperti itu, karena di sana sulik aia. Aia banyak kini itu disuling dari aia laut, Pak. Atu unto. Sudah tu yang tarakhir, kalau nyo ka didabiah, ndak paralu dikabek. Awak kok ka didabiah ko, Pak, kalah taat ka surau ko, harus dikabek jo dulu lah, ndak lari jo. Unto ndak. Ah, itu kaum muslimin. Jadi banyak yang kita lihat manfaat-manfaat kalau kita pergi beribadah haji. Satu lagi, kaum muslimin, di sana kita lihat, kita diarahkan oleh Allah melihat bagaimana orang kaya-kaya di sana. Setiap pagi, setiap malam, kalau Kamis, Senin, orang puasa sunat, itu mereka berlomba-lomba menjamu urang babuko, berlomba-lomba menjamu urang makan sahur. Kemudianlah pulang awak bapak-bapak dari musajik, ado bamacam-macam urang mambagian roti. Ya kan? Jadi diajak kita untuk jadi orang dermawan. Walaupun demikian, bapak-bapak dan ibu-ibu, bagi kito nan alun pai mandaftar haji, ingek-ingek ayat tadi. Ya kan? "Manistata'a ilaihi sabila." Pai haji tu urang nan sanggup. Nah, antah sia nan salah, antah sia nan kilaf, antah sia nan lupo. Babarapo tahun nan lalu, ya kan, sadonyo kito pemuka agama ko lupo, Pak. Ya kan? Ah, mako ado penalangan dana haji namonyo. Urang nan tak mampu ditalangi, bisanyo dapek nomor porsi dengan mamasuakkan pitih 25 juta. Ah, padohal kato Allah, haji tu bagi urang nan mampu, ndak paralu bautang. Jalan raya, Pak, mangko macet satiok ari, lai tahu apak sabab? Sabab oto banyak kredit. Dibawo kartu panduduak, dibawo kartu kaluarga, diagiah DP saketek, atau bawo oto pulang. Nah, jadi dek banyak oto kredit tu macet jalan. Dipindah lo ka haji kredit, macet lo haji ko. Iya kan? Bapuluah-puluah tahun ka manunggu. Saya yakin kalau dikembalikan, sasek awak di ujuang jalan, babaliak ka pangka jalan. Kita kembalikan kepada seperti yang dulu, ndak akan macet, Pak. Kini batambah lo cobaan untuak urang nan gaek. Ah, cobaannyo, urang nan baumua 65 tahun, kateh, ndak buliah pai. Padahal mereka sudah mengharapkan sekali. Sabalunnyo, urang nan tuo diutamakan. Kini urang gaek nan tak buliah. Ha, jadi bermacam-macam pula cobaan. Bagi yang belum mendaftar, ndak usah kito bautang pai naiak haji tu. Manistata'a ilaihi sabila. Yang sanggup melaksanakan itu. Sanggupnya pertama itu adalah uang. Ya kan? Pitih lu. Sudah tu alai, kesehatan. Sudah tu alai, ilmu manasik. Sudah tu alai, di sana negara yang kita pergi ke situ aman. Ndak ado pagaduhan. Oke. Jadi, sampai manyampai lah awak ka dunsanak kito nan alun cukuik pitih lai, ndak usah bautang. Sampai mati awak, awak ndak mampu, ndak badoso doh. Tidak berdosa. Iya kan? Kaum muslimin, urang sudah mendaftar, tu pai ka puskesmas. Nyo pareso sinan urin, nyo pareso darah. Batamulah, ado bamacam-macam panyakik, disuruah kito disiplin manjago makanan. Karena nanti akan diperiksa lagi ketika akan pergi. Kalau tambah parah panyakik awak, ndak jadi pai. Jadi, kalau ado panyakik nan ganjia-ganjia bawaan tubuah awak, kita diperiksa ke puskesmas, dipelihara makanan. Sudah tu alai, para jamaah, ilmu manasik. Harus mampu awak. Kalau urang pai kini, alhamdulillah ko, Pak. Bab itu, 3 tahun nyo manasik. Ya kan? Dek corona ndak jadi pai, alah 3 tahun manasik. Kalau ndak manasik awak, bantuak ayam gadang masuak surau tibo di Makkah tu, walaupun awak profesor. Ah, kato profesor ka ambo sari, "Ustaz, supayo jan basasak-sasak nah urang di Makkah tu pai haji, kito bagi baa." "Baa caronyo, Pak?" "Bulan Muharram haji sekian urang, bulan Safar sekian urang, sampai bulan Zulhijjah." Kan ndak banyak nah urang pai tu doh. Apakah salah beliau? Tidak. Baa kok ndak salah, Pak Ustaz? Profesornyo ndak tentang haji. Kalau buliah mode itu dek Allah, Pak, lah sarinyo susun dek pemerintah dalam hal ini Kementerian Agamo, cek. Karena haji itu bulannya ditentukan. Al-hajju asyhurum ma'lumat. Haji itu bulannyo ditantukan. Ndak buliah sembarang bulan. Oh, betul ya, cek. Nah. Sudah tu alai. Kaum muslimin yang terhormat, nagari di sinan aman. Kalau parang urang sinan, Pak, ndak istitaah awak pai ka sinan. Tapi kalau pakaro biaya haji, indak urang kayo se bisa pai doh, Pak. Ada caranya bagi Allah. Nah, contohnyo ambo, Pak. Ambo pai haji, tu ndak ado kaum muslimin pitih untuak 6.900.000 hari tu, ndak ado pitih ambo sabanyak tu. Tapi ambo bisa pai. Apo caronyo? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, di PT Semen Padang, tiok tahun ado tes karyawan teladan. Jadi, di tampek ambo, di kantua ambo, ambo nan disuruah pai tes ko di kapalo. "Ustaz, Ustaz ikuik kini tes karyawan teladan." Ambo pulang kampuang lu, Pak. Manga? Mintak doa ka induak ambo. Tibo di kampuang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Waang?" "Iyo." Jadi, induak ambo tu bawaang se ka ambonyo, Pak. Ndak ado babuya lah. Bangko pulang na waang kini. Biai, doaan ambo yo, Biai. Taruih ang dek doanyo, nak. Bangko mintak doa na waang. Iko keistimewaan tek, Biai. Ambo bisuak ka ikuik tes karyawan taladan di PT Semen Padang. Kalau lulus, hadiahnyo pai haji dibiayai dek perusahaan. Ndak sarimih jo awak mambayia tu. Den doaan waang, nak. Pabilo urang sarupo awak ko ka pai haji. Mudah-mudahan waang diberikan oleh Allah kesempatan untuk itu. Jadi, kalau ado hajat-hajat, Pak, iduik jo urang gaek, minta doalah ka baliau. Ah, ikuik ambo tes. 418 urang nan tes tu, Pak. Ah, nan ka jadi tu 18 tu nyo. 17, 16. Tes. Alhamdulillah, Pak, tes tertulis tu, ya kan? Dapek dek ambo sadonyo. Ndak ado nan indak. Sampai ari sudah tu, ah, ko lah lai. Ha, lai lulus awak kan, ndak tahu doh. Tanyato ado tim karyawan teladan dari perusahaan tu datang ka tampek tingga awak. Nan nyo turuik partamo tu pangurus musajik. Ah, pangurus musajik tu nyo imbau ambo. "Pak Ustaz, siko lah." "Ah, kaba, Pak?" "Sabananyo iko ndak buliah dek PT Semen Padang dicuritoan, tapi ambo sampai se lah ka Pak Ustaz." "Apo tu?" "Pak Ustaz lulus tes karyawan teladan mengenai ujian tulisan. Inyo kamari ka kami, manga mamareso Ustaz, baa Ustaz tingga di komplek ko." Ah, nan nyo tanyo, Pak, partamo lai sambayang Ustaz tu. Tu nan nyo tanyo. Atau nyo tanyo lo ka Pak RT, ka Pak RW, baa bini Ustaz tu, lai ndak pagaduah jo urang. Karyawan ko rancak akhlaknyo, Pak, pandai bergaul, ya kan? Tapi bininyo ndak, bacilalek di bibia. Mantiak muncuang tu bagaduah tu jo urang siang malam. Atau ndak jadi jo suaminyo lulus tu. Alhamdulillah, pertolongan Allah tu, Pak, tes lingkungan tu lulus lo ambo. Atau pai lo inyo ka urang mambayia gaji tim ko lai. Bara Ustaz ko mambawa pitih pulang tiok gajian. Kan nyo ado karyawan ko ndak punyo planning iduiknyo, Pak. Lah manarimo gaji tu mangko paniang. Ya kan? Ha. Rice cooker bautang, magic jar bautang, blender bautang, mixer bautang, vacuum cleaner bautang, nan RR tu di balakangnyo bautang taruih. Tambah kurisi tamu. Ya kan? Ah, ndak ado gaji pulang. Alhamdulillah, bapak-bapak, ambo gaji ambo 65% tu tabawo pulang. Nan 35% baa? Untuak mancicil rumah. Itu bapak-bapak, itu se utang ambonyo. Nan lain ndak ado. Lah, lulus lo ambo mengenai bara pitih dibawo pulang. Alah, 100% karyawan teladan, alun lai. Pai lo nyo ka rumah sakik, bara kali Ustaz ko barubek satahun. Ado karyawan ko, Pak, nan salamo karajo tu barubek panjang lai. Ndak produktif. Tiok basabanta istirahat dokter. Ambo alhamdulillah, Pak, ditolong Allah, lah sampai pensiun kini. Ndak ado sakik-sakik nan serius. Ado di muko lapangan Imam Bonjol di Padang, dakek Bank BNI, itu ado urang manjua jamu, urang tani, urang Kamang, Pak. Lah turun-temurun. Lah mati inyiak no, lah batuka lo jo apak no. Sudah tu lah batuka lo jo cucunyo. Kini masih ado lai. Ambo itu se ubek nan ambo minum tu. Baco bismillah, ambo baco Al-Fatihah, ambo baco salawat. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'u. Atau ambo tambah jo pantun, pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Alhamdulillah. Sehat. Ah, kaum muslimin, lulus ambo. Pai tes karyawan teladan tu, sadonyo ambo lalui dengan pertolongan Allah, lancar semuanya. Nah, dapeklah ambo haji, biayanyo dari PT Semen Padang. Cuma lah pulang di Makkah tu, kawan-kawan manjapuik, ya kan? Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin. Namo ambo Ristawardi, baa mangko Bidin kalian imbau. Bidin tu artinyo biaya dinas. Akan ndak pakaro urang kayo sampai naiak haji. Ado urang kayo lah batumpuak-tumpuak, Pak, dek janji ka janji jo, alun sempat naiak haji, mati. Awak mati, rumah kos banyak, toko banyak, hotel banyak. Ah, jando nan tingga ko mudo. Alun 3 bulan nak mati, lah 4 bulan nyo lah laki jo pacar lamonyo baliak. Awak bitu se dari kubua, naiak haji ndak jadi. Jadi, yang telah merasa diri mampu, pergilah. Orang yang mampu tidak mau pergi, mati Yahudi atau mati Nasrani. Ado lo urang Agam sakloter jo ambo, Pak. "Apak bara lamonyo manabuang pai haji?" kecek ambo. "Ndak ado manabuang doh, Pak Ustaz. Rumah ambo kanai dek jalan. Lah diganti, lah dibuek rumah. Balabiah jo pitih lai ambo mandaftar," cek. Baduo jo urang rumah. "Mangko haji ambo ko haji mahsur, haji panggantian rumah kanai gusur." Macam-macam. Pertolongan Allah. Jadi, yang intinya, bapak-bapak, ibu-ibu, ke depan, ya kan? Lihat Al-Quran surat Ali Imran ayat 96, bahwa haji itu bagi orang yang mampu, maka ndak usah kita kredit pergi naik haji itu. Andaikan tidak sampai, kita tidak berdosa. Man istata'a ilaihi sabila. Tapi kalau sampai ke sana kita, banyak manfaat-manfaat yang kita perdapat, Pak. Dilataklah kini 40 juta, Pak. Baa mangko haji mabrur tu masuak sarugo kecek Nabi. Kini kan 33 juta kalau Sumatera Barat, di Taluak Kuantan ko bara ko lah. Ah, kito ganok lah 40 juta, Pak. Nan 33 tu. Ya kan? Kata Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 261, perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah, kamatsali habbah, samo jo urang mananam satu biji, ambatat sab'a sanabil, tumbuahnyo tujuah tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, setiap tangkai 100 biji, 7 kali 100, 700. Kata Nabi, siapa yang menginfakkan hartanya untuk pergi haji, itu sama dengan berjihad pada jalan Allah. Samo jo urang basadakah untuak jalan Allah tadi, 700 balehnyo. Kalau kito kaluakan pitih awak untuak mambiayai haji, samo jo jihad fisabilillah. Ya kan? Kalau kita kalikan 700 kali 40 juta, berapa? 25 miliar. Setiap orang pergi haji sekarang, itu 25 miliar hartanya diinfakkan pada jihad fi sabilillah. Pantasnyo masuak sarugo, Pak. Tambah jo amalan salat di Masjid Nabawi jo Masjid Haram. Di Masjid Nabawi, ya kan, 1000 kali awak salat di Masjid Raya Teluk Kuantan ko, asa kali sinan. Samo. Akok salat awak 1000 kali di Masjid Raya ko, pabilo sudahnyo, Pak? Nah. Salat lo awak di Masjidil Haram, samo jo 100.000 kali kecek Nabi. 100.000 kali awak salat di Masjid Raya ko, asa kali di Masjidil Haram, samo. Atung ko sabagian haji pulang di Makkah tu, nyo ndak ka masajik lai. Kan? Nyo lah pueh dapek pahalo sinan. Itu di Padang, Pak, ndak di Taluak ko. Jadi banyak sekali. Sesuai nan disampaikan Pak Haji tadi, ari lah jam 6, apak ka karajo. Kalau ado pertanyaan, ciek jo duo, silakan. Ya. Ya. Oh, tu. Kalau untuk ceramah lah jam 6 ari. Ya. Ya. Ada tu tanya jawab. Ya. Ya kan? Nah, jadi banyak sekali. Nah, Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, tapi jangan kumpulkan uang dari yang haram. Untuk haji tu. Ya kan? Manjua tanah se, Pak, jan lai pitih nan haram dari pancarian awak. Manjua tanah pusako, pai haji tu, Pak, ele tibo sinan. Ele, ndak tantu nan ka diamalkan. Kenapa? Karano anak kamanakan ndak rela. Ya. Ndak rela dia. Jadi memang mata pencaharian kita lah yang akan dibawa ke sana. Tapi kalau apak banyak mambali tanah di Bali, kemudian dijua baliak untuk ibadah haji, ndak apa. Sebab kata Rasulullah, "Man jama'a malam min haramin." Sia nan mangumpuakan harato dari nan haram. "Summa tasaddaqa." Kemudian dia bersadakah, mamakai pitih itu untuk keperluan agamo, tapi nyo dari nan haram. "Lam yakum fihi ajrun." Tidak akan diperoleh dari itu pahala. "Wa kana ismuhu alaih." Tetapi dosa yang akan menimpa atasnya. Nyo sabagian urang ado nan salahnyo, Pak. Ya kan? Awak kato inyo sajo, kok korupsi nah awak, kok ngumpua pitih dari nan haram, pai umrah, mandoa awak dakek Ka'bah tu, "Ampunkan ambo, ya Allah. Ambo yo banyak korupsi, ya. Ampunkan." Ako baliak ka tanah air, dibuek lo baliak. Tu pai lo umrah baliak, minta ampun lo. Pak kato awak nagari ni. Ndak boleh. Orang yang terlanjur bersalah, kemudian dia sadar, bagaimana dia bertindak sesudah itu? Bapak-bapak, di dalam Al-Quran surat Ali Imran, Allah berfirman, "Walladzina idza fa'alu fahishatan." Orang-orang yang terlanjur mengerjakan fahisyah. Ah, sakarajo buruak lah nyo lakukan. Bajudi, ah, macamnyo judi, bakoa pandainyo. Iya kan? Main song pandainyo. Agen buntuik pernah inyo. Judi ka Hongkong lah nyo cubo. Bazina, sia padusi nan tak nyo zinai lah nyo cubo. Iya kan? Banyak dosa-dosa besar yang dia lakukan. Fahisyah. Au zalamu anfusahum. Kemudian dia sudah menganiaya dirinya. Zakarullah, lantas dia ingat kepada Allah. Fastaghfaru lizunubihim, maka dia minta ampun atas dosa-dosanya itu kepada Allah. Siapa lagi yang mengampunkan dosa kalau tidak Allah? Dengan janji, "Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Dia ndak akan bikin lagi dosa yang sama setelah dia minta ampun. Ah, itu doso nan ka diampunkan Allah, Pak. Sudah kito mangumpuan pitih dari nan haram, pai umrah minta ampun, baliak ka tanah air diulang lo baliak, kemudian pai lo umrah minta ampun, itu ndak akan diampunkan Allah. Itu mampagarah-garahkan Allah awak tu. Kemudian setelah ndak dibikinnya dosa-dosa itu lagi, dia mengisi umurnya yang tinggal dengan amal-amal terbaik. Itu yang disebut, "Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Jadi, untuk pergi haji, ya kan, karano nak capek pai, dikumpuan pitih macam-macam. Tak boleh, Pak. Di Minang awak kan banyak baguru ka alam, Pak. Kalau kito kumpuakan pitih nan halal jo nan haram bacampua, tu ndak bisa, Pak. Rusak nan halal di nan haram tu. Contoh, urang awak kan banyak pandai mambuek gulai kambiang. Lah masak gulai kambiang tu sakancah. Baunnyo ndak tangguang harumnyo tu. Dek harum baunnyo, urang zikir sajo tapangaruah. Urang sadang zikir tu, "La ilaha illallah. La ilaha illallah." Babaun inyo gulai kambiang ko bitu keceknyo. "La ilaha illallah. La ilaha illallah." Lupo awak manyongkok gulai kambiang ko di kancah. Rumah-rumah lamo, lotengnyo kini disabuik urang platform. Itu dari tadi. Ah, kuciang tacirik di ateh. Jatuah ka dalam kancah gulai kambiang tadi cirik kuciang tu. Iya kan? Sagadang tinju ka. Itu tangguang-tangguang antaro kareh jo lunak cirik kuciang. Lai amuah juo makan gulai kambiang tu lai? Karano nan buruak jatuah ka nan baiak. Rusak nan baiak deh. Ya kan? Ah, begitulah. Yang baik dimasuki oleh yang haram, yang halal dimasuki oleh yang haram. Kini kito baliakan, nan baiak masuak ka nan buruak. Awak bansek. Tabuek rumah darurat tu, konsen-konsen pintunyo ko badindiang sajo palastik. Sumua alun ado. Aia pompa pun ndak ado. Lampu alun masuak. Kemudian satu-satunyo tampek buang aia ka banda jauah. Kalam. Jadi untuak buang aia dimintak se kaleng cat ka tukang ciek. Ah, di sinan lah awak buang aia ketek malam. Ah, kaleng buang aia ko talatak di bawah meja. Di ateh meja ado lamang tapai. Kuciang mangaja mancik, talanyo dinyo lamang tapai ko. Masuak ka dalam kaleng buang aia ketek tadi. Itu nan baiak masuak nan buruak tu. Lai amuah juo makan lamang tu lai? Kok dimakan jo tu lah ele awak tu. Iya kan? Tapi orang ndak teringat itu, Pak. Mudah saja dia mencampur adukkan antara yang halal dengan yang haram. Kalau diambiak contoh, model itu contohnyo, Pak. Maka janganlah mencari rezeki melalui jalur yang haram. Lebih-lebih jalur yang haram itu marugikan urang banyak. Baa caro ka minta maaf nanti? Kalau ambo jo Pak Haji ko, ya kan? Ambo maliang arato baliau, baliau sorang se nan ka ambo cari di akhirat minta maaf. Antah di mano alamatnyo. Ciek tu nyo. Tapi kalau korupsi, pitih rakyat, Pak. Itu merajalela sekarang di dunia ini. Tamasuak di nagari awak. Lai dapek dapak pantunnyo? Lai? Ah, bialah ambo tunjuakan pagi ko. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kito kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Ah, kama awak ka mancari ubek lai? Dukun tu bana nan lah damam. Ah, tu banyak. Ah, jadi kita berdoa kepada Allah saja lagi. Ya Allah, tunjuki aku kepada jalan yang lurus. Jangan aku disesatkan, ya Allah. Umurku sangat pendek, ya Allah. Bimbinglah aku menempuh jalan-Mu. Dan orang-orang yang tersesat itu juga banyak orang Islam, ya Allah. Tunjukilah beliau agar kembali ke jalan yang benar. Di urang nan salah tu ndak buliah lo disumpahi tu, Pak. Dimohonkan ka Allah nyo dapek petunjuk. Ya Allah, tiupkanlah angin lembut ke dalam hatinya sebagai hidayah, agar dia kembali kepada jalan yang benar. Tapi kalau ndak mampan jo angin lembut tu, ya Allah, ya kan? Engkau berhak mendatangkan angin limbubu ka inyo. Ah, tu urusan Allah lah tu, ndak dapek dek awak. Baa kandak Allah. Yang jelas, Nabi mengajarkan kepada kita, kita ndak boleh mendoakan saudara kita buruk. Nabi itu, bapak-bapak, dilempari, dipukul, berdarah, ya kan, dengan tahi onta. Malaikat Jibril datang. "Ya Rasulullah, engkau menyampaikan pesan dari Allah untuk umat ini, tapi engkau mendapat perlakuan tidak baik, ya Rasulullah. Izinkanlah saya mohonkan kepada Allah, akan saya hancurkan orang-orang durhaka kepada engkau ini." Kalau awak dapek tawaran sarupo itu tu dari malaikat, Bapak, mungkin kito tarimo sakali. Yo, malaikat, punahanlah inyo ka sakaluarganyo, cek. Urang ndak salasai tu, cek. Tapi Nabi tidak. "Jibril, saya juga akan minta bantuan kepada engkau mengenai umatku ini. Tapi bukan menganiaya dia. Yang saya minta bantu itu, tolong aminkan doa saya, ya Jibril." Apa doa Nabi ketika itu kepada Allah, melihat masyarakat yang durhaka ini? "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tolong tunjuki kaumku ini, mereka berbuat seperti ini kepadaku karena mereka belum tahu inti sari ajaranku. Samo jo awak manyuoki bayi, Bu. Rato-rato kito nan lah dewasa, nan barasa dari dima sajo di Sumatera Barat ko, ka lamak kalio jariang. Ya kan? Tapi bayi lai ado diagiah urang kalio jariang? Indak. Ah, begitu juga. Karena masyarakat ini masyarakat jahiliyah, ibarat labu ndak bagiriak, urang jolong bacakau, tibo di ayam, alun ado bulu lianyo nan tacabuik, tentu saja dia menentang apa yang disampaikan Nabi. Tapi Nabi ndak mau mendoakan buruk. Didoakan supaya orang ini dapat hidayah. Di sudaro-sudaro kito di nagari awak ko, Pak, nan tasaseknyo, mohonkan ka Allah supayo nyo dapek petunjuak. Ya kan? Bab itu, awak ko kan samo jo duo tangan, Pak. Kalau tatiru diak duo tangan, itu karajo nan barek jadi ringan. "Kun kal yadain, wala takun kal ainain." Hendaklah kamu seperti dua tangan, jangan seperti dua mata. Ambo 70 tahun, 43 hari umua ambo sampai pagi ko. Ruponyo lai dijagoan Allah jo tadi, baru alun mati lai. Beko alun jaleh lai. Atu 70 tahun labiah lo umua tangan ko. Satau ambo ndak ado nyo pernah cakak ko doh, Pak. Pai ambo mangaji ka Kalimantan, batanyo agiah lo batu Kalimantan urang siko. Nyo bukak se di tangannyo, Pak. Nyo lakek ka jari ambo. Iya kan? Nan mamasangan cincin ko ka jari kida ko sia? Jari suok, Pak. Nan mamasang jam baitu juo. Angkok ka bacincin, ka batajam tangan, pakai salah surang, ndak ado. Nyo tolong. Baa mangko baitu, tangan suok ko tahu, baso tangan kida ko mawai nan kumuah sataruih. Pakailah cincin jo jam ko dek ang. Tapi giliran martabak Mesir, lontong pitalah sabanta lai, ah, tu tangan suok nan dapek tu. Lontong pitalah ambo danga kaba tadi. Lai dapek pantunnyo lontong pitalah tu? Ha. Lamaklah lontong rang pitalah dibuek urang malam ari. Lah lamo ambo dek mangalah, kini mambalehnyo lai. Ah, itulah tu. Urang dijajah babaliak menghadang penjajah dengan bambu runcing. Lah lamo na nagarinyo tajajah, malawannyo ka penjajah. Ini. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau malangkah, tangan kito ko baganti-ganti suok kida, Pak. Tu mangko rancak jalan awak. Ado urang bajalan nan tangannyo balomba tu? Nggak ada. "Wala takun kal ainain," jangan seperti dua mata. Mato awak ko kan badakekan tingga ko, Pak. Batang iduang se mambatehnyo. Tu indak ado toleransi tu, Pak. Takantuak mato kida, lai namuahnyo mato kida ko lalok sorang, mato suok bajago-jago tak? Cubo lalok ang tu, lalok lah, cek. Ndak ado. Masuak nyamuak ka mato kida ko, Haram kok nyo tolong di mato suok. A tangan ko jo nan maambiak kapeh. Iyo kan? Ha, nyo baitu, nyamuak nan masuak. Ndak ada mata ini membantu temannya yang di sebelah. Jadi, dalam hidup kita bermasyarakat, bersaudara, kita tetaplah seperti dua tangan, jangan seperti dua mata. Banyak contoh-contoh yang diberikan di dalam agama kita ini yang mengarah kepada yang baik. Kemudian menyampaikan sesuatu kepada teman kita itu, Pak, ya kan? Adonyo salah, ya kan? Kito ingekan jo bahaso nan bisa, bapak-bapak, manjadikan inyo sadar dan mangaratinyo bahaso awak tu. Ya kan? Dan sampaikan itu dengan kata-kata yang bisa dipahaminya. Nan elok didanga talingonyo. Jan jo bahaso nan ganjia-ganjia. Awak kan pernah dijajah Japang, Pak. Bara 3,5 tahun. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau, samaso tahun 40, iyo di 42. Sekutu parang jo Japang, Japang masuak Bulando kalah, kalah Bulando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan, kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Dek ndak ado kain, Pak, kulik tarok ka baju. Itu di ambo curito lo tu nyo, malu ambo lahia maso Japang tu lah. Iya kan? Jadi di Payokumbuah sajak dulu, kue nan partamo dibuek urang ko kan galamai. Masuaklah Japang ka kota Payokumbuah ko. Painyo ka urang galeh galamai ko. A kato urang Payokumbuah ko ka inyo, "Boli lah, Wan. Balilah kalamai ko, Wan." Lai mangarati urang Japang? Indak. Iya kan? Japang ko dek nak mangarati, nyo pacik kalamai ko dulu kan jo kalupak batuang, Pak, alun jo plastik ko lai. Nyo tanyo lo jo bahaso inyo ka urang Payokumbuah ko, "Kore wa nan desu ka?" Iko nan ibuk galeh ko, a ko, bahaso Japangnyo kore wa. A kecek urang galeh galamai ko, ko galamai ndak nan kore ko doh, Wan, ko nan lombuak ko. Lai mangarati Japang tu? Indak. Iko miscommunication namo. Nan baiak nan ka kito sampaian, Pak, tapi ka caro manyampainyo ndak batua, jadi panyakiknyo. Bangih Japang ko. A kecek Japang ko, "Bagero," cek, tu lah berang nanyo tu, Pak. Ibu-ibu ko ndak cameh kan? Ko ndak bagulo doh, Wan, basoka, cek. Akhirnyo nyo tampa dek Japang. Ya kan? Jadi kalau ado kawan nan salah-salah, Pak, sampailah elok-elok. Jo bahaso nan nyo mangarati. Ya kan? Itu artinya, "Watawasau bil haq, watawasau bis sabr." Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, iyolah babaun di ambo gulai lontong pitalah. Sapanjang kaji nan ambo sampaikan sajak malam, samo jo urang mamanjek kayu gadang, Pak. Batang nan gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada Bapak Pengurus, pemuka masyarakat, jamaah bapak-bapak dan ibu-ibu, saya berharap saya dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Baik. Bapak-bapak, ibu-ibu, ndak ado nan salah. Ya kan? Cuma dek ambo duduak di tampek nan tinggi, antah dek talampau lelah, takalok mandanga kaji. Nah, itu sajo. Sabananyo ndak baa tu, tu lalok puyuah tu nyo. Kalau sabana lalok tu nyo bao kasua. Iya kan? Tapi bapak-bapak para jamaah, 7 jam ustad bajalan kamari, iya kan? Awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Ah, tapi itulah ambo maafkan, ndak baa. Ndak baa. Lah ambo maafkan. Ambo lah diagiah maaf pulo. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.